Widih, lihat teman-teman. Wow, banyak sekali benda berwarna coklat di sini. Wow, lihat yang ini teman-teman. Wow, kotor sekali ya. Ayo teman-teman, kita kumpulkan semua mainan-mainan ini dan kita cari air bersih. Wow, keren sekali. Widih, lihat teman-teman. Di sini sudah ada wadahnya. Ayo kita kumpulkan semuanya ya. Widih, kita mulai. Wow, ada karakter. Widih, ada mobil. Keren-keren. Apa ini? Widih, keren-keren ya teman-teman. Wow, ada helikopter. Wow, apa ini? Sangat kotor sekali. Wow, ada senjata juga. Wow, ada karakter. Keren. Wow, lihat teman-teman. Mainannya sudah berhasil kita kumpulkan. Sekarang kita cari air bersih. Let's go. Widih, lihat teman-teman. Kita sudah menemukan air bersih. Wow, jernih sekali teman-teman. Ayo kita eksekusi mainan-mainan ini. Wow, kita mulai dari ini dulu teman-teman. Apa ini ya? Wow, keluarlah mobil konstruksi. Keren, mantul teman-teman. Widih, kita ambil yang ini. Apa ini ya? Widih, keluarlah pistol cowboy. Keren betul teman-teman. Betul ya? Widih, apa ini? Sangat kotor sekali. Hehehe, keluarlah helikopter. Wow, ini helikopter militer teman-teman. Mantul. Kita kumpulkan di sini ya. Wow, lihat yang ini. Apa ini teman-teman? Wow, ini pesawat kargo. Mantul. Siap lepas landas. Shhh. Widih, apa ini teman-teman? Wehehe, keluarlah mobil balap. Wow, keren sekali, berwarna putih. Widih, kita ambil yang paling besar. Apa yang teman-teman? Wow, keluarlah superhero Hulk. Wehehe, sangat berotot teman-teman. Mantul. Widih, lihat yang ini. Apa ini teman-teman? Wow, kotor sekali ya. Putih semuanya. Wow, keluarlah mesin gun. Widih, tembakan air. Keren, sangat besar teman-teman. Widih, apa ini ya? Wow, keluarlah kapal pesiar. Dan betul, mantul. Widih, apa ini teman-teman? Mobil sebenarnya. Wow, benar saja. Yang ini adalah mobil Lamborghini. Apaan? Mantul. Wih, ada dua karakter. Kita cek semuanya. Wow, yang ini adalah superhero Spider-Man. Maximum Spider. Widih, keren. Wow, yang ini adalah superhero Wolverine. Widih, keren. Mantul teman-teman. Wow, lihat teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Oke, untuk video kali ini sampai di sini dulu ya. Besok kita bermain lumpur lagi. Dadah.